nou finn ena leplezir, avek le Premie Minis, inogir le pon Hillcrest. Zot pou realize, sirtou bann kamarad ki ti pe vwayaz dan sa direksion la, lanbouteyaz mons ki ti abitie ena o nivo ronpwin Sin-Zan, enn anbouteyaz ki bien souvan ti pe anpil lor bann santenn de met, kot bann otomobilis ti bizin pran zot mal an pasians, e zordi, ena bann kamarad pe fek dir mwa avan ki mintnan, kan zot pas lor ronpwin Sin-Zan, be zot fer ronpwin la fasilman, pa mem anvi al lao, parski isi osi inn degaze. Zordi, lavi sirtou bann abitan de Quatre Bornes, inn vinn boukou pli fasil avek sa pon la. E nou finn osi, kouma zot inn osi realize, le Premie Minis, ankor enn fwa, inn donn so fe ver pou ki nou kapav koumans servi le flyover de Jumbo, e ki ankor enn fwa, sa osi ed avek tou bann travo ki ena o nivo de Jumbo, metro pe pase, e le kontrakter du RDA pe fer so travay anba, e la, li permet osi anmemtan ena enn fluidite du trafik extraordiner. E la, ankor enn fwa, nou ena enn reket du Premie Minis, kan inn get seki nou finn ena kom rezilta lor Jumbo, a seki nou akseler le travo pou nou kapav terminn le flyover de Pont Fer, pou ki nou kapav ouver Pont Fer avan lafin septam, bizin fini pare, parski ankor enn fwa, mo krwar kouma zot trouve, bann otomobilis ki pe al dan lesid, ou sort dan lesid pe vinn ver Port-Louis, vinn ver lesant, pe gagn enn tipe difikilte avek tou bann diversion ki ena, me kouma zot osi trouve ki lotopon de Pont Fer inn pre. Ena kelke, kouma nou dir, bann road furnitures ki nou pe bizin met an plas, me nou pe akseler sa, e enn fwa sa fini, nou pou ena leplezir sa osi met li operasionel. Inn fer enn an depi ki bann dimoun, bann konpatriot, ti manifeste. Nou konpran, kom enn tipe partou atraver lemond, bann pep inn pas par bann moman difisil, zame nou pa finn kone ki ete enn konfinnman, nou'nn viv li. Ankor, laplipar antre nou, nou pa ti mem dan nou rev lepli fou, nou pa ti realize enn zour nou pou bizin et konfine. Nou pa ti mem ena okenn lide ki vedir sa. Nou'nn pas bann faz konplike avek enn premie lockdown, enn sitiasion san presedan dan Moris. Sorti dan lockdown, nou finn gagn enn evennman malere kot enn bato ti'nn kraz lor nou resif, fann so mazout dan nou lamer. La osi, se enn premie. Me enn an apre, ki nou trouve? Nou lamer prop. Taler mo les mo kamarad Sudhir. Mo enn depite de Mahebourg. Mo pena okenn problem manz pwason Mahebourg. Kan mo bizin pwason, mwa mo gagn li dan mo sirkonskripsion. Lamer inn prop. Malerezman, sa personn pa koze. Ziska, mo krwar kelke tan de sela, zot pou realize. E la mo panse lapolis pe fer lanket lor la. Ti ena bann dimoun de movez fwa, antipatriot ankor enn fwa, ki ti devers mazout sur la plage de Blue Bay. Pou fer krwar, me selman telman bet dan latet, zot pa ti realize ki mazout la, kot li ti ete, kouran sarye li, amenn li Rivière des Créoles, pa amenn li lor laplaz Blue Bay. E sa pou montre ankor enn fwa a ki pwin ou ena bann dimoun ki pre a tou pou fer dimal nou pei. E an atandan, ki nou trouve, inn mont dadak lor maler enn pei pou rasanble dimoun, swadizan ver bann gran koz, apre ki nou trouve, se enn parti politik ki ne. E la, Lapopilasion pa bet. Li konpran ki tou sa sinema la, parski ena bann lintansion politik deryer. Zot lobzektif, se zis fer gouvernman ale, fer gouvernman ale apre. Fer gouvernman ale apre. Zordi, lepep kone. Kan li'nn met so destin dan lame Pravind Jugnauth de fwa. E mwa, mo bien tante dir, zame de san trwa. E zordi, sa kantite devlopman ki pena atraver lepei, malgre sitiasion difisil, lepep kone ki ena pou fer devan, seki anvi fer palab, kapav kontigne fer palab. Kan ou anvi fer politik, ou fer politik, napa amenn rol travayer sosial, defanser, apre sa pou galoupe, al kasiet, al fer parti politik.